Olá, bondia alin sira hotu. Mai ita bá aprende hamutuk iha programa Eskola ba Uma hamutuk ho Maun Ventura. Iha tempu dadeer ba pré-eskolár to'o klase tolu. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin sei aprende hakalma ita-nia an atu prontu aprende. No sei lee livru Xipu Oan. Letra sira ohin nian mak letra X no letra O. Ita sei organiza asaun sira iha sekuénsia loloos iha Tetun. Ita mós sei esplora diferensa entre son husi letra X iha Tetun no Portugés. Iha matemátika, sei aprende númeru hitu no ualu. Reflesaun. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu ba halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu ne'e nune'e. Primeiru, imi taka matan, kumu liman maka'as, estika no husik. Kumu liman maka'as, estika, husik. Kumu liman maka'as, estika, husik. Hatete ba ó-nia an, ha'u prontu atu aprende buat barak ohin loron. Loke matan bá. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira. Hamutuk fila fali ho ha'u, Eva Barreto, iha sesaun lee no konta istória ba imi hotu. Loron di'ak ba imi hotu, hein katak imi hotu gosta rona no lee istória ne'e. Istória ne'e ho nia títulu Xipu Oan. Alin sira hotu, imi gosta? Mai ita lee no haree hamutuk istória ne'e. Istória ne'e hakerek na'in maka Ercília Araújo. No ilustradór sira maka José Manuel Sarmento no Júlio M. de Jesus. Alin sira hotu, imi haree saida mak iha istória ne'e? Klaru katak imi haree iha ne'e, iha Xipu Oan. Azé, labarik ida gosta halo belun ho labarik seluk. Hanesan baibain, Azé la'o halimar iha tasi-ibun. Nia hetan Xipu iha rai-henek leten. Alin sira, imi haree, ida-ne'e sé? Loos, ida-ne'e maka Azé. Entaun, imi hetan Xipu Oan? Kapás loos. Loos duni, ne'e Xipu Oan. Mai ita bá. Azé hili Xipu ne'e. Nia hanoin: Ha'u hakarak fó ne'e ba belun ida. Alin sira, imi siik took, karik Azé atu fó ba sé? Pasti imi hanoin ha'u. Imi hein, tuirmai nia atu fó ba sé. Mai ita bá lee hamutuk. Iha loron ida, Azé hasoru Maun-Felu no dehan: Ha'u iha xipu ida atu fó ba ó. Azé entrega xipu ba Maun-Felu. Parese Maun-Felu kontente. Imi haree. Azé lori xipu fó ba sé? Loos, nia fó ba Maun-Felu. Maun-felu simu sipu ne'e haksolok tebes. Nia foti haree no nia rai. Loron ida, maun-felu hasoru Afani. Maun-felu dehan ba Afani: "Ha'u iha sipu ida atu fó ba ó." Afani hatán: "Di'ak, ha'u hein." Entaun, parese ke Afani kontente tanba maun-felu fó sipu ba nia. Imi hakarak maun-felu fó sipu ba imi? Mai. Loron tuirmai maun-felu fó nia sipu ba Afani. Afani simu ho laran solok tebes. Ita bá haree hamutuk istória tuirmai. Afani nia prima Afati halo tinan. Afani hanoin, "Ah, di'ak liu ha'u lori sipu ne'e ba Afati, tanba ha'u la iha buat seluk atu fó hanesan prezente." Tuirmai ita bá haree hamutuk sé-sé maka Afati atu konvida mai asiste nia festa tinan ne'e. Afati konvida nia belun Azé, maun-felu no Afani atu asiste nia festa tinan. Festa sai rame liu. Afani hakbesik ba Afati hodi fó sipu ne'e. Alin sira, imi haree, sira halo saida? Sira halo festa, festa saida? Aniversáriu. Loos duni, imi hotu gosta? Com certeza. Bainhira Afati simu sipu ne'e, Azé haree hakfodak. Azé dehan, "Sipu ne'e ha'u fó ba maun-felu." Ah, alin sira, imi haree took, Azé nia oin oinsá? Nia haree kolega ida fó, nia hakfodak. "Sipu ne'e ha'u fó ba maun-felu. Tanbasá fó fila fali ba iha ne'ebá?" Tuirmai ita haree Azé ninia asaun. Maun-felu dehan, "Sipu ne'e ha'u fó ba Afani." Imi sira komesa hadau malu sipu. Imi haree sira-nia oin, maun-felu nia oin oinsá? Afani dehan, "Sipu ne'e ha'u fó ba Afati." Sira komesa dumba malu. Nune'e Afati dehan, "Agora sipu ne'e ita hotu nian." Ita hamutuk tau iha ita-nia klase laran. Imi hotu haree sira halimar hamutuk kapás tebetebes. Imi hotu gosta? Hein katak imi hotu sai hanesan belun ne'ebé iha istória. Toh, istória hotu ona. Alin sira hotu, imi gosta istória ne'e? Istória ne'e furak tebetebes, hanorin mai ita hadomi malu, servisu hamutuk iha ita-nia klase laran. Ho istória ida-ne'e, alin sira hadomi livru, hadomi lee, hadomi família. Adeus! Tempu fonétiku. Olá, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u Lúcia, ba literasia Tetun. Ita-nia letra ba ohin loron mak X no O. Letra X ho son sh, no letra O ho son o. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron, letra X. Oinsá hakerek letra X? X boot. X ki'ik. Oinsá halo son ba letra X? Loke ibun, hanaruk ba oin uitoan, hasai anin. Liafuan saida mak hahú ho letra X? Xave. X, ave. Xave. Xinelu. X, xinelu. Xinelu. Ohin alin sira lee ona istória Xipuan. Alin sira bele haree letra X ho son sh iha kapa ida-ne'e? Parabéns, matenek loos, alin sira. Ha'u sei loke pájina tuirmai, no alin sira sei haree. Parabéns, alin sira. Loos. Saida mak hahú ho letra X? Xumasu. Xokolate. Xinelu. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra X. X, A, V, E. X, A, V, E. Xave. X, A, P, E, U. X, A, P, E, U. Xapeu. X mós bele hetan iha liafuan nia klaran. K, A, I, X, A. K, A, I, X, A. Kaixa. Parabéns, soletra kapás loos. Agora ita atu haree fali son O, letra O. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron letra O. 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 Oinsá hakerek letra O? O. O boot. O ki'ik. Oinsá halo son ba letra O? O. Ibun hanaruk ba oin, uza hasan hodi halo kabuar. O. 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 Liafuan saida mak hahú ho letra O? O. Osan. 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 Odamatan. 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 Alin sira prontu? Mai ita haree hamutuk. Alin sira bele haree husi kapa ida-ne'e, letra O, son O. Sin, parabéns, alin sira. Oan. Oan. Mai ita haree tan letra O iha pájina balu tuirmai. Alin sira haree ona letra O ho son O iha pájina ida-ne'e? Sin, parabéns, alin sira. Saida mak hahú ho letra O? Osan. Ókulu. Odamatan. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra O. O, I, N. O, I, N. Oin. O, S, A, N. O, S, A, N. Osan. O mós bele hetan iha liafuan nia klaran. M, O, T, A. M, O, T, A. Mota. Ka bele hetan iha liafuan nia rohan. F, E. T. O. S. E. T. O. Feto. Parabéns, soletra kapás loos. Ida-ne'e mak ita-nia letra ba ohin loron. Xis no O. Keta haluha nia son, x no o. Tempu Gramátika. Alin sira, agora ita sei revee lai buat sira ne'ebé ita aprende foin lalais. Sé mak bele identifika pontu iha fraze ida-ne'e? Sé mak bele identifika fraze ne'e nia liafuan naran ka substantivu? Sé mak bele identifika fraze ne'e nia liafuan asaun ka verbu? Kapás loos, alin sira. Parabéns. Agora ita atu ko'alia kona-ba buat ruma naran sekuénsia. Sekuénsia importante, tanba ita ko'alia kona-ba orden. Saida mak tenke halo dahuluk, depois, no depois. Sekuénsia ajuda ita atu organiza ita-nia hanoin ka ita-nia kakutak. Ita sei haree lai ezemplu balu tuirmai. Haree kartaun tolu. Labarik ua ai-dila, han ai-dila, no ko'a ai-dila. Imi hanoin ne'e iha orden loos ona ka lae? La loos. Dahuluk, nia tenke ko'a ai-dila, ne'e mak loos. Maibé, bele han molok ko'a? Lae. Nia tenke ko'a uluk hafoin bele han. Ita haree ezemplu balu tuirmai. Labarik fase liman, labarik han, labarik ho liman fo'er. Halo favór tau iha orden ne'ebé loos. Alin sira prontu? Sin. Nia labarik ho liman fo'er, labarik fase liman, no labarik han. Parabéns, alin sira. Ikus liu, fraze ida tan. Labarik lori dezeñu fó ba manorin, manorin dehan parabéns, no labarik dezeña. Agora, alin sira iha uma nia tempu atu tau tuir sekuénsia. Prontu? Ai, furak tebes, alin sira. Imi para matenek. Labarik dezeña. Nia lori ba manorin, no manorin dehan, parabéns. Agora ha'u haree imi komprende ona. Parabéns, alin sira. Keta haluha, ita tau ita-nia liafuan foun ne'ebé ita foin aprende. Sekuénsia iha ai-hun liafuan. Sekuénsia mak saida? Sekuénsia mak buat sira ne'ebé tutuir malu ka orden. No keta haluha, se atu hakerek fraze sira, tenke uza saida? Vírgula. Dadeer-saan ha'u hadeer, kuru-bee halo sasoro, matabixu, no fase bikan. Kapás. Hotu tuir orden no hakerek uza vírgula. Alin sira-nia servisu ba uma, atu hakerek saida mak alin sira halo horisehik, tuir orden. Ba alin sira ne'ebé mak seidauk bele hakerek, la iha buat ida. Bele konta ba alin sira-nia família, ka bele halo dezeñu simples ruma. Obrigadu barak, tempu literasia Tetun hotu ona. Até aban. Tempu Portugés. Meu lanchinho, meu lanchinho, vou comer, vou comer, pra ficar gordinho, pra ficar gordinho e crescer, e crescer. Meu lanchinho, meu lanchinho, vou comer, vou comer, pra ficar gordinho, pra ficar gordinho e crescer, e crescer. Mimi e o mundo das letras. Letra X. Como foi o teu dia? O meu foi fantástico! Hoje aprendi os sons da letra X. Sabias que a letra X pode ter quatro sons diferentes? Quatro! Hoje lemos um texto e, antes dos exercícios, a professora deu exemplos. Olha que engraçado, papá! Acabei de usar dois sons diferentes da letra X. Texto. X. Exercício. Z. Papá, hoje estou um pouco cansada. Saltei e corri muito na escola. Seria melhor apanharmos um táxi para irmos à loja comprar uma prenda para a mamã, pois é o seu aniversário. Olha, lá estou eu outra vez. Táxi. Escrevemos com X, mas lemos x. Bem, voltando à prenda da mamã, será que ela gosta mais de um conjunto de xícaras ou um jogo de xadrez? Xícaras ou xadrez? Ambos se escrevem com X, mas lemos com o som sh. Como é maravilhoso aprender coisas novas! Realmente, o mundo das letras é um mundo muito interessante. Tempu Matemátika. Bondia, alin sira. Imi hotu di'ak ka lae? Ohin dadeer, hamutuk fila fali ho ha'u Daniel iha Tempu Matemátika ba programa Eskola ba Uma. Ohin dadeer, alin sira, ita sei aprende hamutuk númeru hitu no ualu. Horisehik ita aprende ona lima no neen. Alin sira sura ka lae sasán sira iha uma ho kuantidade lima no neen? Se alin sira seidauk sura, karik orsida bele pratika hodi sura. Ha'u fiar katak alin barak liu ne'ebé sura ona númeru, no mós hakerek númeru ne'e iha alin sira-nia kadernu. Ohin ita sei aprende númeru ne'ebé boot liu uitoan, hitu no ualu. Númeru hitu haree oinsá? Ah, loos duni, númeru hitu haree hanesan ne'e. Alin sira, iha sasán oioin iha ita-nia uma ne'ebé mak ita bele sura ho kuantidade hitu no ualu? Agora, ha'u sei fó ezemplu balun. Por ezemplu, se alin sira iha livru ka kadernu iha uma, ha'u iha ne'e iha ida, livru ida, livru rua, tolu, haat, lima, neen, no hitu. Livru barak loos ka lae? Livru sira-ne'e hotu hamutuk hitu. Iha sorin seluk, ha'u mós iha ai-kesak. Entaun agora ha'u hakarak sura ai-kesak ho kuantidade hitu. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu. Ai-kesak hamutuk hira? Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu. Se alin sira, hanoin hetan kuandu iha eskola, mestre sira gosta hakerek uza saida? Jis, loos ka lae? Iha ne'e, ha'u mós iha jis. Mai ita sura hamutuk jis hira? Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu. Agora ha'u iha jis hamutuk hitu iha kopu laran. Númeru tuirmai mak númeru ualu. Alin sira haree ona númeru ualu oinsá? Ah, loos duni, ida-ne'e mak númeru ualu. Besik hanesan ókulu. Númeru ualu nia forma mak úniku, tanba alin sira bele hakerek númeru ualu hodi hakerek zero ida iha leten, no zero ida seluk iha kraik. Se tau hamutuk, sai ualu. Ninia númeru mak ualu. Entaun, oinsá ita atu sura númeru ualu? Ita bele sura hanesan iha livru sira-ne'e. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu. Ha'u iha livru hamutuk ualu. Alin sira gosta lee istória iha uma? Ha'u fiar katak alin sira gosta. Entaun livru sira-ne'e hamutuk iha kuantidade ualu. Istória barak atu lee, loos ka lae? Oinsá ha'u-nia kesak, ha'u iha ona hitu. Oinsá ha'u bele halo hitu sai ualu? Oh, ha'u aumenta ida tan. Ha'u aumenta ida tan, loos ka lae? Agora ai kesak hamutuk ualu. Oinsá ho jis? Hanoin-hetan ita iha jis hitu iha kopu nia laran. Atu halo sai ba ualu, alin sira presiza aumenta ida tan. Entaun se aumenta jis ida tan ba kopu laran, agora hamutuk hira? Ualu, loos ka lae? Entaun, alin sira, ita aprende ona númeru rua, hitu no ualu. Hanesan horisehik, ha'u hakarak alin sira sura didi'ak sasán iha uma laran, hanesan kaneka, bikan, ho kuantidade hitu no ualu. Kada númeru ne'ebé mak alin sira sura, alin sira hakerek iha kadernu. Entaun, alin sira bele hakerek ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu no ualu. Alin sira aprende ona númeru oin ualu. Loos ka lae? Matenek la halimar. Aban, ita sei aprende tan númeru rua, hodi kompleta númeru ida to'o númeru 10. Alin sira kontente, loos ka lae? Mak ne'e de'it alin sira, ba ohin dadeer-saan nian, ita aprende ona númeru rua. Ha'u hein katak alin sira aban dadeer sei haree tan televizaun iha oras ne'ebé hanesan, hodi ita bele aprende hamutuk númeru sia no 10. Até aban, adeus! Tempu Múzika Kultura. Marsa Agrikultór. Agrikultór Timor-Leste, agrikultór Timor-Leste, hametin agrikultura sustentável Timor-Leste. Agrikultór Timor-Leste, agrikultór Timor-Leste, hametin agrikultura sustentável Timor-Leste. Halo di'ak ekonomia, halo metin sosiál, halo buras ita-nia rain no kultura Timor-Leste. Agrikultór moris metin, hodi bele ukun rasik an. Agrikultór moris metin, hodi bele ukun rasik an. Viva agrikultór! Viva! Alin sira, keta haluha buka sasán ne'ebé hahú ho letra X no letra O. No hakerek ka dezeña saida mak halo horisehik tuir orden. No sura no dezeña sasán hitu no ualu. Ikus mai, identifika buat ruma ne'ebé apresia husi ita-nia oan. No fó hatete ba nia. Oan sira sempre buka atensaun pozitivu husi inan-aman sira. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!